Эпир туса ҫитереймен ӗҫсене эсир туса ҫитерӗр тесе пехиленӗ тӑхӑмӗсене Иван Яковлевич Яковлев. Чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан халалне астӑвакансем аслӑ вӗрентекенӗмӗр пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа 88 ҫул ҫитнине палӑртмасӑр хӑвараймарӗҫ. Тутарстан Республики Кӑнна Кушки ялӗ, чӑваш ҫӑлтӑрӗсен сӑпки. Александр Алга, Анна Казакова, Тихон Петӗркки, Яким Максимов-Кошкинский шутласа ҫитерме те ҫук. Кунтан тухнӑ чӑвашсен паллӑ ҫыннисене ҫул уҫса параканӗ хӑй вӑхӑтӗнче Иван Яковлевич Яковлев пулнӑ. Халӑх историнче тӗрленсе юлнӑ ҫав самантсене манӑҫа тухасран кунти музей сыхӑ упрать. Ҫӗршывӗпе паллакан сцена ӑстисем, музыка ҫыннисем, ӑслӑлӑх тухтӑрӗсем, пултарулӑхӑн тӗрлӗ анине тарӑннӑн сухаласа пынӑ пыракансем Иван Яковлев чӑваш тӑхӑмӗсем иккенне нумайӑшӗ паян чухламасть те тен. Еткерҫисем ун тӗрӗссипе тата та ытларах халӑх. Пӗр ҫӗр мар, пӗр пин те мар, хӑй вӗрентнӗ хӗр те ар. Урӑхла ӑна чӗнет, Иван Яковлевич тет. Вырӑсла тӗшмӗртеймен, хут пӗлмен тантӑшӗсем чӗннӗ хӑй ячӗпе тет, вӑл вӗсемшӗн кушкӑсем. Кушкӑсен хӳттинче ӳснӗ хӑр-тӑлӑх ӗмӗрӗн чӗрӗкне ҫитсен парӑмне татас тенӗн. Амӑш вырӑнӗнче пулнӑ халӑхне алфавит, букварь, наци шкулӗ парнеленӗ. Ун вӗренекенӗсем чӑвашсене театр, кино, опера тата нумай пархатар пехилленӗ. Эпир кунта килнисем сирӗн умӑрта пурте парӑмлӑ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем сирӗн ялта пурӑнакан ҫынсем кӑна мар, Тутар Республикинче пурӑнакан ҫынсен кӑна мар, Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынсен кӑна мар, пӗтӗм Россия патшалӑхӗнче пурӑнакан ҫынна телей панӑ ҫынсем. Вӗсем пулӑшнӑ. Пур енчен те. Иван Яковлевич Яковлев ҫав тери нумай ҫынна пулӑшнӑ. Ҫавӑнпах вырӑссене ҫутта кӑларассишӗн ҫуннӑ Илья Ульяновӑн хаклӑ тусӗ, ҫут ӗҫ ҫулӗнчен пӑрӑнми утнӑ чӑваш улӑпӗ халӑх асӗнчен тухман. 88 ҫул каялла чӗри тапма пӑрахнӑ пулсан та.